Labangso alam arjan along kapeklang lapen kaningje lake asap ta ahok ave, lake neli kasemar tapchot, ning che-oi nangne, lapen ke kechokche jongsi do pulote neli diya iktha, kardom. Ai tema, non malom Karbi Anglong along project akimi avedet amat, tangka chongtip longledet lo hela ho. Lapu kalilo, chumalom, hapu West Karbi Anglong ahin tovar semar oi-oi do. Halaso tovar semar thu phrui nangji pura angsong pen tangka kehang matiklo. O sir, arlo vang longji ma ho? Komatlo ne ho, vang tha to. Ba, Terang asangho nangli pinak bo. Kalang ti sir. To, putha Terang asangho, kopine akam do ma la ho? Isi birta mesen kevan ti sir. Kopi abirta kemesen ma ko de Terang asangho? Facebook, Instagram along pen tong, okorjangso parhi le lo ma pima nangke. Kali sir, parhi he. Ente kopi a good news mati ko ho? Sir, apamo Assam APDCL ahin pen phone nangkele ti sir. Ilitum aphan crore 100 atangka offer do sir. He? Tangka? 100 crore? O, kalang sir. Koson lo lake ente? Sir, la APDCL pu a-company atum abang Karbi Anglong arlo solar project kangpuji tangho. Lasi ilitum abangke ladak Karbi Anglong along solar project apharman longlepik nangpo. Anparke ilitum aphan APDCL a-company ahin pen crore 100 atangka nangpipo tangho. O ko, pide nang de, longle pide nang. Chiri isi hini pen kali sir. Chiri 18,000 nangji tangho. Thangthelo, pide nang, pide nang. Karbi Anglong ke longle khali dolang le ko. Anta sir, halaso company atum aning kedok alongle along ke rong kedotang le ma sir? Hei ke, lale matha chepasung lang ma, forest alongle lake pura phlunglap helo bo. Anta sir, emethang Karbi arong pinak le ma? O ko Terang asangho, Karbi atum aphan ong bai me-onglo. Karbi atum aphan ke tangka paklang chomnoi kechoklo. Ahem arit chejor labi latum, he, pisi matha. Pu kalilo Terang asangho. Crore 100 atangka alam do ho. Penap amat haso arong dam nang. Anparke rong arat atum aphan padok palang dam nang dei. Chokji sir, nangli aling lo, nangli kopi ma nangthanlo. Neliphan ke asap sabak tangka nangthakpon chom anta melo. Ai, mathari no tiko, crore 50 ke nangphan si nangpipi vetpo. Ente sir, laso alongle itum kejor kachonghuji pu alam ke mo Karbi arat atum chinine te, nangton prepo bo sir. Hai ko, lahai le kematha chepasung lang ma, arnisi nini nangtonpo, ingsamripo. Karbi atum ke keduk det aso, sai kachotiki kachongdat la-an ansi. Lak hap huppo, itum aphan nangsorsaji apor chelonglelo lahai tu. Itum aphan nangkasorsa pen apor chepadam arerelo abangke. Lahai atum ke arnisi nini nangton nangthipo, ingsamripo. Lasonsi itum ke Karbi Anglong tangka herek longbin titilo tiko. Choklo sir ente, penap amat dam nang, rong asor aphan padok palang dam nang sir. O, dam nang. To sir ente, penap meeting kedam-iji aphan neli gari motor si dampo. Dhai ko neke motor pen kedam de, tovar heno, helicopter le pathing. Oi to sir, nangli si akethe ke, nangli aling lo. Do-ik tha sir ente, neli damlang. Oi to. Hala helicopter he ko, akelang me muchole van tu ko de. Chumalom son hala mamor ke chotang kam li. Kardom de ho kadokave aphanta. Kardom, kardom, kardom. Hai, kardom, kardom. Koson, nanglitum ke mesen san lang ke diang tonta? I lapusi chongdat bom chobomlo ke hai. Eh, matha nangne, non nanglitum akai mesen chemanpo. Athe neli nanglitum aphan project akimi nangvanpilo. Laso project along nanglitum voreng avarsai tame longdunpo. Kalang ma sir, mepik alam lo sir. Lasi laso project along tame nanglitum neliphan ta nangcherapdun nangpo. Chokji sir, nangcherapdunji sir. Ladak Karbi Anglong along solar project nanglepo dei. Laso a-solar project ke nanglitum aphan voreng avarsai mate nanglitum akai akemesen nangpiji aphansi neli kevan. Choro parlo sir. Laso aphrang nanglitum kadokave ta neli lam arjudet nang la. Pu ingno lake hai, arjupo. Labangso solar project lake akahelo kali. Nanglitum kadokave non kedobom alongle alongsi labangso solar project kimji. Lasi nanglitum alongle abangke labangso solar project a-company atum aphan chejorlap non dei. Ente sir nelitum ke konatlo kedopo? Ai komarli Karbi Anglong along an inglong ke-ong mati ko, ne nangpekpo longle ke mathari no. Nanglitum la non kedobom alongle abangke chipi-en noi, ladak ke solar project pado nang. Anke nanglitum abangke along kaprek hem chikim noi, ladak abangke voreng avarsai nangklem noi. Nanglitum longle akimi ta longpo, ako voreng avarsai ta longpo pu ke jo. An ka-aram tangdet le. Lasi koson, nanglitum ke kroilo ma kroikre ente? I, arnivang hajira kachodam, kachongdat dam aphan te, solar project along voreng avarsai longdun loksi kemepo apot. Lasi, choklo nelitum longle chejordetpo, lapen ke, nangli nangkepek alongle alongsi dodampo. Sita ante voreng avarsai ke longdunvekpo bo ke hai. Long pati ko matha nangnelo, nesi nangkechaklo ho. To ante ake hai choklo nangli lamsi arjupo. Tangte komarli lason ingti komarli kachethan joi ke nangji ho. Nanglitum kadokave dotha neli dampo. Lapen ke mo chiklo malom pen lote ladak company atum vangpo, kam abang ke pangcheng pon philo nang dei. Dotha ante komarli damlang dei ho. Boreng abar sai along ta prangpo dei, mathari noi komarli. He, kopipi tong kaningje tekang arelo ne. Punu, lapen rong asor atum kosonsi nanglitum kekroi-dundet mati ho. Mo ke itum akai siksak dak dei ma ho. Konatsi kasiksak alang mati ko, bang akehai atum longle ta nangpipo hem achikim aphan, anke dak boreng abar sai ta longdunpo mati ko, ko-ansi kenanglang reng mepikpo ke ante. Ba ko punu, lahai arleng kethe atum kere nangchinine lang ma. Alam chotlo, thang aboreng abar sai ta longdunlo itum ke. Longle khrai pora, bang akehai si nangchechak tekang veklo le. Bai ko punu, bang nangchechak tekang pusitame. Chiklo ejon jonni sai nangpaklem longpo, e nangkethekthe po mo ke nang cancel phlotpo. Permanent asakori le nangpipo pule kachechak tekang kali mati ko punu. Ako itum sok chuti kichot atum ke kosonsi ke la company kethe along kam choklem thek mati ko punu. Charlilo te theklo ajat ta. Nangne ti rong asor atum ho, emethang ke dovek alongle si jo nangne ho. Kopi a-problem si kedolang, ladak alongle jordet pen itum tangka ta longpo. Anke hem achikim aphan ke pamo sa nangchechak tekang lo mati ko bang longle nangpipo ke. Bai ko punu nangke bai chotlo ho. Ladak itum non kedobom adim along longle aho or ko-an one keme. Chiri isi asok achoti kita itum mon kep mon krepho asok long. Hu dak non nangkepiji alongle along lason aho or long damji pehek ko punu. Ako non ako si longle akimi nangpipo pu jonglo. Amethang alongle le nangchipiji kalilo, forest alongle si nangpilokpo. Anke mo forest department atum abang ke ehem eri nangpaphri nang dei, ludun tha ko punu. Ei, nang ipu ahok ta holo ko, kroidun nangnelo ko la. Kimi sakji asai kalilo la, kroidun nangnelo. Oh, choklo ante, mo an phone call rai nang, itum ke longle si jorje pu pu dak na. Ei, lapusi kemelo. Are, Terang sangho, cholo nangli ke nangli ning thisu. Isi birta kaheno do kolo ti sar ho. Kopi chohoi mati ko. Lahai rong asor atum le solar project apharman longle pipe pu ko masa. Ha? Kopusi pipe pulo lahai atum. Non netum longle chejordet te mo netum to thai vedetpo pusi bang kaningje ke sa rong asor atum ke. Lason ke kosonlo, kosonsi longle pipe le solar project aparjap longpo mati. Ako solar project le parjap longle pulote itum kosonsi crore suri isi atangka kelongpo. Laso alam lo ti sar, arong asor atum chingkino pikpik. Ante atumi ke along kaprek alongle nangpekpo puta pute kanglo ke ante. Kroi vangve ti sar, longle akimi along ke netum ke dodamde ta ho kaningje renti. Kopi chohoilo lake. Aputa ave alongle along ke dovangve ta ho. Mo e forest unang phlunglap na pu kachophere renti ta ho. Oh, lahai rong asor atum la-an achomatha hai di. Aja noi Terang sangho, labangso solar project ke Karbi Anglong nanglevek nangji. La crore suri isi atangka ladak ne table along nanglevek nangji. Kalang ke kalanglo ti sar, sita rong asor atum abang longle chipipedet alamlo jo. Hula, ne tangka kepiver agunda atum aphan hang-oi, pon-oi. Rong asor atum aphan ther hap-oi. Longle ke chipivek nangpo pura than-oi. La-an ta lahai rong asor atum kroi vangve pulote inut banghini aphan ke panglim join-oi. Oi to sar, lapu matiklo bon ahok mata. Non amat nangli kacholana agunda atum aphan neli hangpo hapu rong toipo. Pader inoi da. Oi to sar. Kether ahi aphe pajangla pajangla mone. Mo non phita angthin chepathe-oi lahai rong asor atum. Komatlo, komatlo longle chejorji pu kaningje abang, amen nangthan-oi. Kopilo nangtum achomatha, netum akehoi alam arjuje pen nangtum joike tong jitin kok ma. Nangtum aphan longle phelang along kaprek nangsik pipo pu ningje tang eta nangtum la arjuje khelang di. Nangtehang nangtengphun nangtengphun noi ma. Ante akehai longle ke bang aphan pidet ta nelitum akai ke heno dakpo ke ante akehai. Netum lahai chinine. Nangtum laso longle chiri tekang pen dam nangpo la-an cholo. Lam arjuje pulote dei. AK-47 doyo. Nangphu nang-ap tekang dak nang-ap tekang dak-i. Lasi nangtum matha denoi, longle ma kachipiji, nangpran ma kachipiji. Choklo kehai, nelitum rong aso aphan nangpathi nangnelo, nelitum longle chiri tekangpo dampo ladak pen. Good, lason ni, mo netum damde ra aphi nangning chelar phak akam ali den ta dei, nang-ap saksak deiji. Choklo kehai atum, nelitum dampo, nelitum a-ok apran ke nang-en nangnelo. To, penang dam ma nangtum, nanghem longle aputa, netum akehoi along thonam dei, kalite phosetpo. Choklo kehai thonampo, bai kopai ta, ho. Sir! O sir! Are Terang sangho pini ke ingnek hingmo jo, kopi chohoilo ho? Sir, nangli kacholana gunda atum rong asor aphan untik ther hap hele jongkrok jongklo ma. Rong asor atum ke ahem alongle aphelang sop chipilaplo sir. Hai, lahelo jo, gunda ta chipine. Terang sangho, prapjin pen crore suri isi atangka dak ne table athengno nangle dapo dei. Chonghong dinglo sir. Ba sir, nangli ke solar project atangka apot ale chibi thu thekserlo di sir. Pu henlo ti Terang sang ho. Crore 2 ke la hem chikimdetlo, ahin an ke bank thap dam joilo. Nangli ke de Terang sang ho, nangliphan crore 5 nangpi atangka ke nangli kopilo keklem-i ke. Neli ta lapulo ti sir. Crore 1 abang ke hem chikim-ilo. Lapen crore 3 abang ke ne osomar abang kethom aphan sakori nangpidun krailo. Anke crore 1 abang ke bank si chobi dam joilo sir. Mesenlo, mesenlo. Ne lam nang arjudun kri noi, la-an sose tangka long alang dei. Oi to sir. Opo, itum akai ke lason keduk longlo bon di podi kedo nangji di podi. Oi tiko, aphrang rong edo hurason, emethang sai chotiki long, bang ahem ta chongda dam long kali. Laso solar project kekim atum longle nangthidet ma. Itum akai ke virthang lo ko po. Ha a solar project along le voreng avar sai choklemdun long ta kali. Seka isi chori lok nang atovar chinidunde ladak kedo thuke. Atumi pen ipiso neso atum aphan an pacholongle lang. Ai. Opo, opo, aning chirong po.